Paralel Evrenden Geekler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. İsmimizin özgüvenimiz yüksek bir şekilde siz 30 kişiye video çekmeye devam ediyoruz. Ben bu introlarımdan sıkılmayacağım. Yeni içerikler de gelecek. Bu açıklamayı neden yaptım gerçekten bilmiyorum bu arada. Bugün biraz herkeste olan hassas bir konuya değineceğim. Neydi adı onun? Gelecek kaygısı. Değil mi? Gelecek kaygısıydı. Değil mi? Evet, gelecek kaygısıydı. Evet, o konuya değineceğim. Fazla uzatmayayım, boş yapmadan geçeyim direkt. Şimdi biliyorsunuz Z neslinin en yakın arkadaşı gelecek kaygısı. Biraz biraz yani hassas bir konu gerçekten ve ya özellikle Türkiye'de de çok var. Çünkü biliyorsunuz yani ulan şeye çok sinir oluyorum, mesela okula gidiyorsun. Yani işsiz kalma ihtimali o kadar yüksek ki aldığın eğitime kıyasla. Hani ama iyi bir eğitim alıyorsun. İşsiz kalacaksın ama sonuçta hani bunlar mesela insanı korkutuyor, anlıyorum. Ya ben mesela şu anda ya benim gelecek kaygım var mı derseniz yok. Yok. Bunun nedenini de anlatacağım. Biraz da benim umursamazlığım. Ama yani ben genel olarak şey görüşüne sahip bir insanım, hani ulan gelecek kaygısıyla hayatımı mı mahvedeceğim, gelecek kaygısıyla mı depresyona girip hani bugünlerimi mi mahvedeceğim? Yok yani hani ben hani başarısız bir hayat da sürsem mutlu yaşamaya deniyorum ki başarısız da değilim, o ayrı mesele de. Şimdi gelecek kaygısının sorunu şu: ülke %700 değer kaybedince ülkenin parası, çocuklarda şey oluyor. Ulan biz hani para kazansak geçinecek miyiz? Aç kalacak mıyız? Ben hani evlenebilecek miyim? Evlensem evime bakabilecek miyim? Çocuğum olsa çocuğuma bakabilecek miyim? Hani bu kafalar gerçekten çok zor kafalar. Ben de giriyorum bazen ve şey oluyorum en sonunda. Ya buluruz bir yolunu hani. Çünkü başka bu kaygıdan kaçmanın başka bir yolu yok gerçekten hani. Çünkü bilemiyorsun, oturduğun ülke öyle bir ülke ki yani ulan hani yani ya iki gün sonra bir şeyler değişip iyice hani kötü bir duruma girebiliyoruz, yani giriyoruz da zaten hani her gün daha kötü duruma giriyoruz yani. Yani şimdi burada da siyaset yapmak istemiyorum ama millet de yani geçinemiyoruz ama AK Parti. Yani burada bir edit yapardım ama hani biraz içeriği ters ama come on yani abi, 15 yıldır paramız %700 değer kaybettiyse ve 15 yıldır ülkenin başında birisi varsa ya bu biraz yani nedeni anlaşılabilir bence. Yani burada da söylemeyeyim ki söyledim zaten şu anda. Ama hani anlayın abi şunu artık, hani cahil kalmayın lütfen yani. Ulan biz gençler olarak yani ya ne yapıyorlar bunlar diyoruz yani. Çünkü ya insanlar yani bir de şey diyorlar ya, işsizlik yok, iş sevmiyorlar diyorlar. Ulan yani evet de yani ya iş beğenmiyor olunabilir ama yani bir insan her işi yapamaz. Ben mesela bir ay boyunca cam balkoncuda çalıştım. Ve yani çok iğrençti benim için, yani neden? Çünkü her gün başka birisinin evine gidiyordum. Ve bu benim konfor alanımın aşırı dışında bir yer. Hani aşırı dışında bir yer. Tam konfor alanımın full içinde bir yer aramıyorum ama yani her gün birisinin evine gidip adamın evinde bir şeyler yapmak ve fiziksel aktivite olarak bu kadar yormak kendimi benim için çok ters bir şey abi. Hani üşeniyorum. Yani hem üşeniyorum. Bakın, üşenmek bir yana. Bir de hani mesela o iş benim için, hani bazı işler vardır hani hep acele edersin. Full acele. Hani ne yaparsın mesela bir çırak olarak, ne yapıyorsun? Usta sana kerpeten dediğinde koşa koşa gidip kerpetene getirmen gerekiyor. Ben nasıl bir adamım? Ulan hani asla her acele ettiğim en ufak yerde hata yapıyorum yani. Benim acele edebilecek bir yapım yok. Bu da işsizliğe sebep oluyor yani. Adam ne yapsın yani? Tamam, iş var da yani ona göre değil, yapamıyor. Beceremiyor. Şimdi herkes beceremediği işi yaparsa zaten
iş yapılmaz. Oradaki iş kavramı ortadan çıkar. Ne olur? Hatalar çıkar. Ne bileyim, sorunlar çıkmaya başlar. Öyle iş mi olur? Yani ulan, ona sinir oluyorum mesela. İşsizlik, yani bu kadar işsizlik olduğu yerde ya sizce sadece insanlar iş beğenmediği için mi işsizlik var gerçekten? Yani ben buna sinir oluyorum. Bir de neyse, bu gelecek kaygısı da ay diyorum bir yerden sonra, gerçekten bende de vardı gerçekten. Vizörümüz kaydı. Çok pardon, elim çarptı. Ah, ulan be, acemiliğe bak ulan be. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle biraz F1'li alacak. Çok özür diliyorum, bu arada unutmuşum. Biraz kafam dağınık. Çok özür diliyorum. Şimdi gelecek kaygısına gelirsek, bundan kurtulmanın yollarını fazla söylemeyeceğim. Ben bir psikolog falan değilim, psikiyatrist değilim. Ama ZNS'inden birisi olarak bu gelecek kaygısını dojlamanın birkaç yolunu fark ettim. Bir, o insanların hobisi yok. Bakın, insanlar eğlenmiyor. İnsanların hobisi yok. Hobisiz insan gelecek kaygısına düşüyor gerçekten. Çünkü o kadar hobin yok ki. O kadar sadece Instagram'a öyle bir giriyorsun ki yani. Ne yapıyorsun? Sadece zaman öldürüyorsun. Bu gerçekten gelecek kaygısına düşürüyor. Bunu fark ettim yani. Çünkü abi, adam sadece Instagram'a giriyor ve az ders çalışıyor mesela. Hani şey diyemiyor. Ya ben en azından buradan kurtarırım falan diyemiyor. Ya ben mesela hani, lan en azından hani sohbet edilebilecek bir şeyler yapıyorum. Hani Instagram'da mesela hobi nedir? Üstüne sohbet edebileceğin aktivitelerdir. Hobi nedir? Sana bir şey katan aktivitelerdir. Ulan sen bunları yapmazsan zaten sen hani gelecekte ne olacaksın sen? Çünkü senin eğlendiğin bir dal yok ki. Sen iş ararken de eğlendiğin bir dalı bulamayacaksın. Hani senin için iyi bir iş yok çünkü. Bu gelecek kaygısına sürüyor gerçekten adamı ya. Bunu fark ettim. Mesela şu da çok garip değil bu arada bence. Yani hem hobisi olan adamın özgüveni yükseliyor, onu fark ediyorum. Bu bende biraz bende aşırı olan bir şey yani. Bir şey başardığımda özgüvenim muhteşem yükseliyor. Ama yani nasıl yani, wow yani, wow sen ne yapıyorsun lan falan dersiniz. O derece özgüven yükselmesi var. Ya özgüveni olan insan genelde gelecek kaygısına da düşmüyor bu arada. Ya, özgüvenli olun diyorlar ya büyüklerimiz. Çok haklılar. Özgüvenli olmalı. Yani çünkü özgüven gerçekten gelecek kaygısına çok iyi geliyor. Şey diyorsunuz, ya ben yaparım bir yol, hani bir yol bir şekilde yaparım, dersimi çalışıyorum. İşsiz bile kalsam bir yoldan yani yırtarım diyebiliyorsun özgüvenin olunca. Biraz özgüven edinin arkadaşlar. Bir yolunu bulun ve edinin yani. O özgüven çok işe yarıyor. Hani ne bileyim, o özgüvenle hem işte başarmaya başlıyorsunuz. Çünkü şey yani oluyor. Ya ben bunu yapamamdan, ya ben yaparım falana çekiyorsunuz. Bakın bana mesela. Burada da kendimi biraz örnek veriyorum ama beni de tanımıyorsunuz. Yani ben mesela şeyim. Ulan hani benim sınıfta şey diyorum hani. Akif yapabilir misin? Hocam ben yapamayacağım bir iş yoktur falan kafasındayım ben hani. Ve bu bayağı işe yarıyor gerçekten hani. Özgüven gelecek kaygısına yemin ederim şifa ya, şifa. Şifadır yani. Al sür yani. Bir de gelecek kaygısının da haklı bir tarafı var gerçekten ki, ay gerçekten kötü bir şey yani. Ulan üniversiteye gitsem, hangisine gitsem boş üniversite, aldığım eğitim ne işime yarayacak, okuduğum şeyi mesela bakın, ben şunu hala anlayamıyorum. Ulan yani çoğu insan, yani bakıyorum başarılı insanlara, okuduğu üniversiteyle aşırı ilgisiz şeyler yapıyor. Ve yani diyorum ki ulan bu üniversite ne işe yaradı? Vesile mi oldu hani? Gidip hani sen nerede okudun diye sorduklarında hani üniversiteyi söylediği için mi buraya girebildi diye düşünüyorum. Hani üniversite bir işe yarıyor mu diye düşünüyorum. Bu arada kesinlikle şey demiyorum. Üniversiteye gitmemeli falan yok. Hani üniversiteye gitmeli. Hani o yılları yaşamalı abi.
Ben şu anda nefret ediyorum yani. Bu yıllarımı yaşayamıyorum yani. Bu pandemi döneminden dolayı. Lanet ediyorum ya. Allah'ım kurtar beni yani. Bir yıldır ergenliğimin doruklarındayım ve yani yani kimsenin yüzünü göremedim doğru düzgün. Bir kuzenim bir tane arkadaşım hani. Sadece evdeyim, oturuyorum, deliriyorum hani. Mesela bu da adım gibi eminim bir sürü insana gelecek kaygısına vesile etmiştir. Yani gelecek kaygısı illet bir şey gerçekten. Yani insanın moralini çok kötü bozuyor ve garip bir şey. Bunu da fark ettim bu pandemi döneminde düşüne düşüne. Gelecek kaygısına giriyorsunuz. Giriliyor. Ben de giriyorum atıyorum. Atıyorum ben girdim gelecek kaygısına hatta. Şöyle yapalım. Gelecek kaygısına girdim. Ya yani yatarken huzursuz yatıyorum. Genelde gelecek kaygısı da yatarken huzursuz yattırıyor zaten. Huzursuz yatıyorum. Sabah kalkıyorum. Gelecek kaygısının verdiği depresyonla ders çalışmıyorum. Ders çalışmadığım için yine gelecek kaygısına giriyorum. Mesela e, bu bir efektti. Adını unuttum efektin ama hani bakın bu döngüden insan kendisini kurtaramayınca gerçekten çok ağır depresyona giriyor ve girdiği depresyonu asla anlayamıyor. Asla anlayamıyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü ders çalışmamak basit bir şey olarak gözüküyor ama değil hani. Ders çalışmamak çok kompleks bir şey ve hani insanı gerçekten kaygıya çok kötü sokuyor. Fark etmeden de. Fark etmeden de olsa çok kötü kaygıya sokuyor. Ama bir yandan da bazı insanlar umursamayabiliyor. Mesela ben. Yani bir hafta sonra potansiyel olarak çok ağır, çok fazla sınavlarım var. Ve birkaç nedenden dolayı yani hem dersleri dinlemediğim için hem de fazla çalışamadığım için derslerde aşırı geriyim. Yani hala bakın buradayım yani. Size video çekiyorum. Half-Life arkada indiriliyor. Ders çalışıyorum arkada. Hani anladınız mı? Yani bazı insanlar da buna dojada zaten. Onları denecek bir şey yok yani. Onlar hayatınıza devam edin. Ne diyeyim? Ama abi yani çok kötü gerçekten. Gelecek kaygısı yüzünden siyaset dinlemek, Ahmet abinin dediği doğru yani, bir genç siyasetle ne işi olur ya? Hani gelecek kaygısı yüzünden insanlar siyaset takip ediyor. Ya mesela gerçekten sevmiyorum yani, gidip doların fiyatına arada bir bakmayı hiç sevmiyorum ama yapıyorum. Çünkü gerçekten bir korku var içimde. Dolar 10 lira olursa ulan hani dolarla aldığım şeyin yanına bir sıfır eklemek benim için bir travmadır, anladınız mı? Büyük bir travmadır. Yani dolarla aldığım şeyin yanına bir sıfır eklemek, wow. Bir dakika. Elhamdülillah. Ya gerçekten bu beni korkutuyor mesela. Dolarla aldığım şeyin yanına bir sıfır eklersem ulan hani ya, zaten hobilerimin peşinde koşmak çok zor. Ya paraya değer vermeyen bir insanım. Tamam mı? Gerçekten paraya fazla değer vermiyorum. Ama yok abi yani paraya değer vermesem de paranın değerli olduğunu farkındayım. Tamam mı? Yani yapmam mesela. Evet, para değerli. Paraya ihtiyacım var. Ve bunu hani o kadar da sorun değil benim için. Hiçbir zaman para benim için sorun olmamıştır. Yani fakir bile olsam para benim için sorun olmamıştır. Çünkü umursamıyorum parayı. Ama abi gerçekten hobilerin peşinden koşmak da çok zor. Çok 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 zor. Yani yok abi, koşamıyorsun ki yani. Ben şu anda bir tane projeye girişmek istiyorum. Bu Portal 2'de GLaDOS'un maketini yapmak istiyorum ama böyle baya hani böyle artık 3 boyutlu printerla, yani 3 boyutlu yazıcıyla çıkmış böyle parçalarla yapmak istiyorum. Böyle hareket edebilen bir şey yapmak istiyorum. Ve abi dolar yüzünden lan 3 boyutlu yazıcılar 2000 lira falan, yani 2000 liradan başlıyor. İkinci elleri 1200 liradan, en kötüsü işte 1000 liradan falan başlıyor. Ulan hani ya tamam, ben adamım. Adapte olmanız gerekiyor hani. Her şey adapte olmanız gerektiğini düşünüyorum. Adapte olun derim hani arkadaşlarım. Hani kötü bir durumdayız evet, ama bunu adaptasyon sağlayamazsanız daha kötü bir duruma düşersiniz. Yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Adaptasyonun kuralı şudur: sen bir şey değiştiremiyorsan o şeyin çıkarınca değişmek zorundasın hani. Ne şu anda ülkemiz ne durumda? Çok kötü bir durumda.
Onu değiştirebiliyor musun hani ağlayarak? O be ülke çok kötü, dolar çok kötü. Değiştiremiyorsun. O zaman adapte olacaksın. Buna mecbursun. Evet, bunu yapıyorum ben de. Bakın yani Game Pass geldi. Bunu aldık. Bunu siz de yapıyorsunuz. Game Pass geldi. Onu alıyorsunuz. Mesela şey oluyor bende. Bir hobi var mesela. Onun ya daha küçük bir çaplısını yapmaya çalışıyorum ama yapıyorum. Peşinden koşuyorum. Ama abi gerçekten bazı şeyleri hani insan istiyor ve bulamayınca üzülüyor yani. Ve hani bu hobisizliğin nedeni de biraz bu aslında yani. Bir PlayStation alamıyorsun. Bir VR alamıyorsun. Bakın ben VR almak çok istiyorum. Onu deneyimlemek çok istiyorum ama ulan dolar o kadar yüksek ki. Wow hani ve garip bir şekilde eski ekonomi bakanımız doların ekonomiye nasıl etki ettiğini bilmiyordu ya da görmezlikten geliyordu. I don't know. Ya, böyle bir ülkede yaşıyoruz ama yapacak bir şey yok yani bilmiyorum. Korkunç bir şey gelecek kaygısı gerçekten ve çok var. Ama garip bir şekilde mesela yani nasıl desem neydi onların adı? İyi ekonomisi iyi ülkelerde de bu gelecek kaygısı var. Bizim ülkemiz gerçekten Allah'a şükür Müslümanız. Allah'a şükürler olsun ki bu ülkede yaşanmazdı o zaman. Bizim halkımız gerçekten şükür bizim dinimiz hani şeydir ya şükredeceksiniz. Hani size kötü şey bile versek şükredeceksiniz kafasında bir din ya. Hani fazlasını kovala ama azında da şükret kafasında bir dinimiz var. Bu bize çok büyük bir direnç veriyor. Allah şükür valla. Yani bu bize çok büyük bir direnç veriyor. Gerçekten de dirençli bir ülkeyiz yani. Yani bakıyorum lan iyi geçimli ülkelerde de gelecek kaygısı var. Olan şey diyorum sen normal bir işe bile girsen yaşayacaksın yani. Hobilerini bile edinebileceksin hani. Türkiye'de abi hani iyi ya hobilerinin peşinden koşmak için böyle iyi bir maaş gerekiyor gerçekten. Çok iyi bir maaş gerekiyor ve şey düşünüyorsun. Ulan ben iş bulsam bile yani istediğimi yapamayacağım ki. Bu da gelecek kaygısına sürüyor adamı yani. Bu kadar çok etken var. Garip bir şey gelecek kaygısı gerçekten. Evet, bu sessizliğimde ateşin sesini dinledim arkadaşlar. Ay. Ya ama bir yandan da yani ben hep düşünüyorum. Kapitalist sistem. Yani kapitalist sistemde yaşıyoruz ve bundan nefret ediyorum bu arada. Çünkü ya come on yani bu kadar madde tüketimine, madde dediğim hani nasıl dedim, kaynak, bu kadar kaynak tüketimine bağlı bir sistemde yaşamamız çok büyük aptallık, muhteşem bir aptallık. Kapitalist sistemi o yüzden sevmiyorum. Mesela olsa severim. Eee Fiziksel ürün olmasa kapitalist sistemin için hani fiziksel bir satım olmasa ve her şey elektronik olarak gerçekleşse zaten hani satın almak isteyen alıyor hani ne bileyim food kart neydi hani bu PES'te futbol kartları falan o da kapitalist sistemin çok büyük bir parçası. Mesela ona eyvallah çünkü yani adam almak istiyor ve alıyor ama yani kaynak tüketimince kaynak tüketimine gelince iş gelecek nesillerin hani hayatlarına yansıyor bu sefer hani bizim bizden sonrakilerin daha büyük travmaları olacak. Çünkü bu sefer ne bileyim şu anki neslin gerizekalıca yaptığı, aptalca yaptığı kaynak tüketimleri yüzünden bu gelecek nesil iğrenç hayatlar yaşayabilir. Anladınız mı? Mesela ben o yüzden çok üzülüyorum ve o yüzden kapitalist sistemden nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Ama abi yani kapitalist sisteminde görüşü vardır ya sen nasıl bir insan olursan ol yaşatacağız seni hani. Çünkü kapitalist sistemin olayı nedir? İğrenç bir hayat yaşasınlar ama isyan etmeyecekleri bir hayat yaşasınlar hani. Kapitalist sistemin olayı budur zaten. Ve şu anda biz iğrenç bir hayat yaşıyoruz zaten. Ki ben mutluyum açıkçası. Allah şükür mutluyum. Yani mutluluk da kolay bir şey zaten hani aşırı kompleks bir şey değil. İğrenç bir hayat yaşıyoruz dediğimde ekonomik olarak iğrenç bir hayat yaşıyoruz.
İğrenç bir hayat yaşıyoruz ekonomik olarak. Ve yani ulan kapitalist sistemse yaşamana izin veriyor, hani el veriyor. Ben onu da biraz düşünüyorum. Şey diyorum ulan, kapitalist sistemdeyim, bir şekilde ayakta kalacağım sanırım diyorum yani. Ama ya yani gelecek kaygısı gerçekten iş iş çok kötü bir depresyon. Mesela ben depresyonlardan nefret ederim. Akşam, yani gece yatarken düşündüğün depresyonlardan nefret ediyorum. Çünkü abi uykuma elliyorsun, anladın mı? Birkaç kere girmişliğim vardı. Depresyon değil. Ben depresyona çok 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 zor girerim. Çok zor girerim ama bu gelecek kaygısı gibi şeylere girdim. Çok az. Allah'a şükür. Ve abi yok yani, yok yaşanmıyor onunla, yok yani, anladınız mı? O yani ben uyumak istiyorum ya, ben uyumak istiyorum gerçekten, ben güzel bir uyku istiyorum sadece. Bırak da yarın düşüneyim bunu. Yok abi, bırakmıyor ya, olmuyor ya, hani gitmiyor ya o düşünce. Hani gece yatarken senin aklına geliyor ve düşünüyorsun ve üzülüyorsun gerçekten, yani onunla yatmak seni çok üzüyor ya. Ben hani şey diyorsun ya, ben iyi bir ekonomide şu anda hani telefonda küçük küçük ergenlikler yapmak istiyorum. Hani küçük küçük ergence şeyler yapmak istiyorum diyorsun. Ve yapamıyorsun. Neden? Çünkü internetin kötü, anladın mı? İnternetin kötü abi, hani ona verecek paran da yok. Anladınız mı? Bu şey diyorsun. Ulan ben buna para veremiyorsam ben gelecekte ne yapacağım diyorsun hani. Yani her yerden vuruyor ulan ülke. Her yerden vuruyor gerçekten ya. Hani bütün ülke seni depresyona sokmak için çalışıyor gibi. Şey oluyorsun. Ne denir ona? Hani ulan bakıyorsun mesela ülkeye, bunlar en son en büyük kararları neymiş, Kanal İstanbul. Allah kahretmesin yani diyorsun. Ya bu kadar saçma bir şey olur mu diyorsun hani. Çünkü yani üzülüyorsun yani ülkenin haline. Ve diyorsun ki ben bu ülkede nasıl yaşayacağım ya? Bu kararın verildiği ülkede ben nasıl yaşayacağım Allah aşkına? Yani uf diyorsun yani. Uf, aman aman oluyorsun. Neyse. Fazla da uzatmayayım. Üzüyor gerçekten yani böyle şeyler. Ben çok üzülmüştüm. Yemin ederim ya, Kanal İstanbul'u duyduğumda böyle bir oturup şey demiştim ya, ne yani, bir de bir dakika ne, bir, tamam, ay demiştim hani, o da ay ben yoruldum sanırım falan çekmiştim gerçekten yani. Orada yorulmuştum yani. Kanal İstanbul'u duyduğumda yoruldum yani. Sadece yoruldum, hani dedim ki yoruldum. Bir şey diyemedim yani, yoruldum abi. Bu ne yapıyorlar ya bunlar dedim hani. Ne bu ne ne yani? Neden? Çünkü o kadar saçmaydı ki yani ilk duyduğumda. Hala çok saçma bu arada. Hatta daha da saçma geliyor. Yani ve yani şey diyorsunuz ya, şey deniyor yani, ben bu kararın aldığı bir ülkede nasıl yaşayacağım? Bir de bu kararı alan insanlar mesela bana şey garip geliyor. Genç nesile dokunmaya çalışıyorlar ya, nasıl desem, genç nesile hitap etmeye çalışıyorlar bazen ve o kadar kötü ki yani. Mesela bu AK Parti'nin neydi onun adı? Gençlere nasıl desem size, gençlere hitap, gençlere karşı gençlere yönelim projesinde şey varmış. Ailelere gideceğiz, diyeceğiz ki bu çocukların hani bir şey deyin, hani AK Parti'ye oy versinler falan. Ulan come on. Yani sen farkında değil misin? Z neslinin %98'i falan böyle annesini falan dinlemiyor. Annesini babasını dinlemiyor. Çünkü neden? İnternet diye bir şey çıktı abi. Adam influencerları dinliyor ve onların laflarına kulak asıyor. Çünkü neden? O Z nesline çok büyük bir %70'in adam gibi bir fikri yok. Influencerlar gelip fikir aşılıyor. Bu arada yani yani ve çoğu influencer muhalif. Neden? Hatta hepsi. Ben hiç muhalif olmayan bir influencer görmedim. Neden? Onu sen düşün artık, ben bir şey demeyeceğim. Hani of yani.
Yani ben bu kararı da duyunca olan şimdi benim atıyorum. Anneme gitseler ve deseler ki sen bir çocuğuna de ki hani AK Parti hani iyidir falan. Yani öyle bir şey deseler ben yani oturur düşünürüm ya bu mu yani? Bu mu? Yani yemin ederim kalbimizi kazanmak zor değil. Tabii şey var. Yani düşülen durum biraz garip hani kalbimizi kazanmanın artık sizin size kalbimizi vermemiz, sizi dinlememiz çok zor hani. Yani ülkeyi kurtarmanız gerekiyor artık gerçekten. Çünkü o geçti krediler çoktan bitti ZNS'inde. ZNS de bitirdi gerçekten. Hani ZNS kafasında bitirdi o olayları. Ve hani yok hani kalbimizi böyle kazanamazsınız. Bizden böyle bir şey alamayacaksınız hani. Anladınız mı? Benim bu oluyor. Bir dakika çok alakasız siyasete kaydım. Tabii yani bu kararların da alındığını görünce insan üzülüyor. Üzülmüyor değil. Böylesine üzülünce de işte gelecek kaygısı böyle bir şey anladınız mı? Sağdan soldan vuruyor. 3-5 vuruyor. Sonra laps diye bir vuruyor. Gece yatarken Allah'ım ben ne yapacağım oluyorsunuz. Beni çok üzüyor. Çok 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 üzüyor. Ama yapacak da bir şey yok. Öf ya. Neyse arkadaşlar bugün de dertlerimi sizinle paylaştım. Biraz ne düşündüğümü söyledim. Bugün de böyle bir şey oldu. Gelecek kaygısı hakkında şunları son olarak söyleyeceğim. Yapmayın ya. Kendinize de bunu yapmayın. Çok çok iyi anlıyorum neden kaygıya düştüğünüzü. Çok haklısınız. Ama değmez ya. Ya bir şekilde gidiyor hayat işte. Bir şekilde sürüyor. 16 yaşındayım ve bunları söylemeye pek bir hakkım yok biliyorum. Çünkü işim bile yok. Ama yani hobi edinin. Biraz özgüvenli olun. Gerçekten hayat sürüyor yani. Ne bileyim bir etkinliklere katılın. Belki oradan bir şey çıkabilir. Anladınız mı? Yani öf. Bakın tadım kaçtı yani. Neyse ben gidiyorum o zaman. Hepinize de iyi günler. Ay biraz daha şunu dinleyeyim de. Ha bu arada biraz kanalın şeyinden konuşacağım. Ya bunu başka bir videoda konuşalım aynen. Bunu başka bir videoda konuşacağım. Onu da haftaya artık. Her hafta video atmaya çalışacağım. Onu da haftaya artık. Hadi iyi günler efendim. Vizör kaydı yine. Acemiliklerimi arkadaşlar affedin. Acemiyim gerçekten. Acemiyiz kanalca. Küçük acemiliklerimiz olur. Yani bu şu anda olan gibi. Onlar hani sizin merhametinize sığınıyoruz artık o konuda. Profesyonel işler çıkartmaya çalışıyoruz ama acemiyiz en sonuçta. Ben yavaş yavaş çok fazla boş yapmaya başlarım. Gideyim ben artık. İyi günler dilerim efendim. Ve Half-Life oynayın tamam mı? Half-Life oynayın. Half-Life 1-2'yi oynayın. Şunları oynayın lanet herifler. Sonra gidin o belgeseli izleyin. Öngörülemeyen sonuçlar Half-Life belgeseli. Makine kanalı. Gidin izleyin. Çok alakasız bilirim ama gidin izleyin ya. Gidin izleyin abi. Gidin izleyin. Allah aşkına o video 1 milyon izlenmeli ya. 1 milyon izlenmeli. Lütfen ya. Oğlum adamlar yeni belgesel çıkarsınlar. Lütfen Half-Life oynayın. Half-Life izleyin. Üf. Ve izletin. Neyse Half-Life çıktı ben çıkıyorum.